Liwan tæ de liwan. Phær jan ya ki khon yong nga. Mre, suyar ka ten me ka man chai tæ. Chon lai be ya. Tæ de, han tæ ya bla hi wa pha u lai ni ni de. Sa ka jik tæ dam u lai ni ni tæ. Ka man u le u ki ne. Tæ pynyap u ki, pynim u ki ma. Tos tæ na tim. Han tæ ya tæ. Phi em kam husiar ha phi ne u em hi ni pyrthai ni. Bon ha ko choni phi. Kam kani ka bok sanjap sanjap na le. Nang kwah ka ki dat nang. Tæ stene. Pili wa noi. Pham em kam re u ya ki pka khon. Tæ yo pha ka tholai phi le. Su ko nang choni phi. Wei se lia wei chon ka phi. Dep pha pana le hi, i kam bakla yong pha hi. Na do sdang. Han baya chi sen u bakla. Hum yoh jingsuk de ma baya u roh chirta. Kana sipi ka kam kani. Ko da bynta i nga. An hum ri ti wa kam ni u chia i nga. U cha chon u roh chirta. Do i vi de ni jingbakla yong nga. Tæ wa de um bia no man bru bakla. Dei pa phim jooh khana phi nga. Itei bakla yong phi. I la sang bakla sang phi ru chon ba ki bru i kamni. Tæ bei tæ pa. Khana i nga. Wa di ki solve itei problem yong phi. Khon, em kam tæ pha. Kai tæ, dang kam pha. In tip man pha man he pha. Phi de muri ba ya nga nga da da wo sñiawthooh le ang ba phi nga. Ni pha tip ne. Jingsket i wan i wan i ba da sñiawthooh a. Ta da ha yow tip a. Yow tip a husiar. Yow tip a dang chadang i e. Ai kat phi na i tæ. Ngam bru de bei pa. Ha pyrthai ni. Oste u krum phi muri i ka khana nong. Waroh jingjia i phi. Nga na ai tem em sali ai phi. Nadooh wa leh kani election da tip met wa me tim. Sñiawsuk em me. Start em me pyrkhat si rukom se. I leh kamni, yu chia. Tik, i leh pha su yong kha. Yu tu yoh bi pynthiah ai tu. Bei, bei. Bei mem thaw de doi bei nga. Ka cholai le su ki nongchon, su ki nongchon bai. Tu bru der u nga, ka khon u nga. Mut u, yoh kidnap u in tip ka chi wan ne. Em bha smat wan tim. U tu paralok yong u. Tæ rap ki i. I leh bei kamni u chia. Ani da ong le. Tip ki ya u chia i tu khana sñiaw rong u ba ani. Han bia. Kat ini pap kat ini sang. Tæ ka man le phi u tu bru ka tu e phi oi tu ma. Tæ yap mare dang im mare. Mem dar i o yap dang im i o. Tæ ni sa ui i o man da khriat yang bru anu tæ. Lai anu kha anu. Pi pi. Ya liwan i u krum i nia chini. Hei hei ka, ka pyrthai sang kai kani, ku si sang lai na wi hawi, lai na wi hawi. Ki jingjingjar, ki jingchitom chem. Hu ka. Em kam yow ot i ñiaw tang i ñiaw liar phi. Neibhah ha pyrthai hi u im. Kamni beit. Um yoh phi de suk. Sñiaw phi kawa da yoh ha phi suk le wan wan ki jingjingjar. Se. Tæ stena dong kam tæ ko. Bei pun, bei pun, pili wan o i nga ngi o. Ngam sñiawthooh, sñiawthooh i ya phi klam. Tæ khon ta, ta sñiawthooh pha manda heh pha. Tæ le le wan o i, mi tæ waroh phi. Mai nga ong boi krum de u i, na spendep i u li no i u. Ma ka man jek ong phi. Ri pyrsa duwai ka item hoi. Hoi tem hoi bat e en khai manu. Toh patan thoh phi ko um tæ pyndih phi o. Tæ sneng phi o toh hoi. Um man bru kamni, man bru anot, man bru chera, man bru bichni. Ini waroh le i jingchera, i jinganot, i jingbichni. Tæ em kata ka sih, kata ka roi. Mi tem em ka dele le le. Dele thoh ko um. Tæ pynkhai o. Tæ sneng o ong ham ban de ne. Ham wan, ham pynwit, ham pynthut. Hal ti syn kinyong ki wi, tæ wan. Ta mi le, i kjut roi, mi kamni. Ini waroh, pan cha, pan cha. Wan kwah cha kwah na se muru ong. Phi mudur si phi nga jai ne. Da ong i phi le u da da ka Lisa nei bynta wa duk ki duk kre o. Yoh bam yoh di o kat wa le. Tæ da da ka, kat wa le tæ duk ki tæ tæ da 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 ka. Itæ dun hi da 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 ka mi tæ da da ka. Le tæ saron phi diong ka itæ. Yo phi Ram. Nga ka khon u duk, khon u duk. Ka khon sut, ka khon rangli. Khlem bei, khlem pa. Ka jia da don phi nga. Ka jia cha chukor ka la phi nga. Sman sman ka tæ yu rap i nga, yu patngen i nga. Sa ka best friend da do ka to. Do ni liang yong phi Ram. Kular i nga. Wal da man kar u man le. Da ya i bam ja wi bro le. U hon suk phi do ka da nga da ni. Wei wo maya phi do ka da nga da ni. Kam jo le mdat phi nga. Mhot ba phi nga tang nga kti ya le. Mhot ba kti phi nga. Didi. Ham tæ sar i nga didi. Please ham ap i pynchai yong ki bi. Ham lai ki ri yong ki bro. Kat tæ ba phi ktien pynchai yong ki. Tang to. E em pher i. Yo beng yo pa. Da pynchai ki bru i nga le. Blai wa ki da ni wa tip. Ngam tip wa i le. Ni liang yong nga. Nga wan wan bakla wa le. Nga da pan ma wan bakla. Tæ. Chong ha phi ka tæ. U i bia ba i nama, u dam i nama. Ram, to dam ka i bia le, i chong ka ka le i bia le. Ni bha duna pisa ka tæ. Sik thaw i bha le. I di u. U ma khian i nga u dai ki. Tip ka mo ne u jia i chphrang. Phi lem em khim em kre, nga lem em khim em kre. Chania i ki pisa wo do de dai. De thet bai. Ta e i chong mi ta ta khlem bia le ta. Mar ka san pun wo tu klu le kam te hi. Love you. Kana i nga dei hok. Wa thok e pa. Wa em yu suk pa ka tu i mi liu sa u chong ko yong i. To ong. Ong dei ong. Ong ngam em yu suk ka tu i mi li. U sa. U chong ko chru i. Ong kam tæ krum po thok. Krum po ong u pan pisa ka pa. Khi kre lem ju kre lem ju khi kane. Dep ni tæ tæ man ka li kita ki nongkreh waroh. Ong ki kreh e ki i ka ka yi ka to la ko. Man dep tæ lai lai ko. Tæ phi wan tæ yong ka tæ ong phi nga. Please dear mi ya yong nga kana i nga li hok. Ham jo thok i nga. Yo thok i nga na ong siang si in se na. Ong em yu suk phi ka. Ong pa ngam em yu suk ka to i mi ni. Pynmih noh ka na. Mjo hoi wa du thok. Da khana le, mngait phi i myntoi nga. U khana pa khana. Khana thok phi nga, mti ba. I sang yoh ka tu. I sang yoh ka tu Emily. U pynchai phi. Tam pher i. Da pynchai ka le. Nga i jan daw siang tho i ka i le ka nga. Phi lem siang tho phi nga. Tam nong. I le ri tæ. Hoi mari u dam. Sur khai sang tæ. Tæ la tai tæ u sur khai u ria. Ki pli ki tu ki nongkreh thang pisa ki. Da ki pisa pa na na ka love you. Tæ dur thok ki u tu MLA. Tu klu ong ki kreh bai kane. Han pi ya. Um chu em. A ki pli ya tu tæ. Yu si ki se. Yu se lia hai mi ya ko. Krot krot wa krot krot i neng. Nga ka nang pasi ka tu tæ. Lem ya lait na tæ mang nga ka Emily ne. Chrup wa ka love you wa tu klu. Kio kio ka kos khiat ka bru, em ku wan pa yeng. Em skhiat ku tip ku wan ku wan le. Chak se da. Le wa ngait bi sang ki ka tai ka phyrnai. U masa i dur mit Mit kynthai yong ka. Man ki dur chet skor chet kylla ya nga. Dum chet skor, dum chet kylla ka nga. Iler i kudo ka nga kamni. Ka kam nga ni. Ka sih bha sang ka.